Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ ejān ḷein. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ ejān ḷein. A jidiñ itaal iṃan eo itaḷọk tọ eo wa tọ eo jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an ema kōrā tōppa paitoḷ e jijet likiej. A inene jeplik tōwaj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutiej in im katooj āne nin, koṃ ḷak rej ḷọk, koṃ rej im raan ke, raan ke, āne men ṇe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin taṇe aṃḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek, kijān jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ ri-kwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rōk, jibukwi ṃani raitil ie, ḷọk aitil ie, eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej leptak wōt murmur iar itarwa kwōlọwi eaña kwōlọwi rōka jepḷatak amen ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipopoṇḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷọk ej jikrōk ṃaan wa in. Āne pikarej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōr lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, poon in ej in tok ṃae jiṃwe in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bōk ie, bōk najeṇ ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin men ṇe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk laḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeor tok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Eñin Alele TV program eo an mejatoto, ebar ṃōj an jikrōk tok mejatoto in kiiō. Ilo etan management eo kab jikin jerbal in, ikōṇaan bōk iien in kiiō ñan aō lewōj naan in karuwainene im kajjitōk tok jabdewōt ro rebar pojak ñan aer kobatok ippān program in ilo tōre in ke eṃōj an wanlōñtak ioon mejatoto in. Jekōṇaan kōjeḷāik koṃ bwe koṃwin jouj im pād ippān program in ilo tōre in. Ilo iien in enaaj kōṃakūtkūt kōjwōj ilo peḷaakin laḷ in ad ñan an bōktok elōñ iaan men ko jenaaj wāti ilo iien in, kobatok ippān ko bwinnid makmake im ekkā an program in likjarki ioon mejatoto in jān iien ñan iien. Kiiō jenaaj itok bwe jen bwilikṃaan program in adwōj ilo jọteen in rainin im ṃoktata jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok jar eo jān Niu eo im ear kōṃṃan ṃakūtkūt in aer ilo festival art eo ilo Australia ilo 2008 iiō eo. Rein me repojak in naaj bwilikṃaan program in enaaj armej ro jān jikin eo rej ṇa etan Niu im kōṃṃane ilo iien in ekar kōṃṃane festival of art in. Jouj im kalimjeke ṃōk. Ilo iien in kiiō, program in enaaj bōk kōj iuṃwin title eo Pitōk Pein Bubu im Jiṃṃa, ñan an bōktok juon pija jān collection eo an Joachim deBrum, ñan adwōj waate ilo iien in. Kiiō pija ṇe koṃij reiṃaanḷọk im loe, ear kōṃṃane ilo Likiep ilo 1904 iiō. Ebwe an lōñ iiō eruj mootḷọk jān iien eo ñan rainin. Pija in koṃij reiṃaanḷọk im loe ej pija in juon jet armej jān juon baaṃle ilo aelōñ in Likiep im baaṃle in ej Kōppālle, ṃōttan baaṃle ko ilo Kōppālle baaṃle. Kōrā ṇe koṃij lo an jijet leḷḷap ṇe iaan meeñ ej Jopia Kōppālle. Liin Jopia juon kōrā jān aelōñ in Epoon eo im ear pālele ippān Atol Kōppālle, ri pālle eo im ear lọọre tok Likiep ṃoktata im bōk Likiep jān joortake, irooj ḷapḷap joortake. Im keotak elōñ nejin bwe ren kab keotak baaṃle in Kōppālle bwe en kab bwe Likiep kab Ṃajeḷ in kōn Kōppālle rainin. Ekwe ej kōrā eo ṇe. Lien ṇe ekar jab itok wōt bwe en keotak Kōppālle ioon Likiep, ak ej lio ekar bōktok naan in Anij ṃoktata ke ekar ruṃwij tok mijinede ñan aelōñ in Likiep, ak lien ṇe ekar pād ilo Epoon im itaaktak Likiep, lio ekar bōktok naan in Anij ṃoktata ñan Epoon ṇe, ate ñan Likiep. Itok jān Epoon. Lien ṇe ebuñbuñ Jopia, āinwōt ke ej jinen juon baaṃle kileplep rainin, im bar juon kōn men ko ej reḷḷap ear ejaaki im rej ṃōttan men ko ej reḷḷap ilo laḷ in ad rainin. Koba ippān an kar jino bōktok im rome aelōñ in Likiep kōn naan in gospel. Kiiō ledik ṇe ej jutak ilōñ eoḷap ilikin kōrā raṇe ruo, etan ledik ṇe Tony Im leddik ṇe ej kar pālele ippān Melander deBrum. Im ro nejin rej mour ippān rainin ej Reggie. Reggie ej jinen Minister Tom Kōppālle, ak Tom deBrum, ak Tom Kitchener, im kab jinen Pilōk, jinen Louis, im elōñ rej pād ippān rainin. Jineer ṇe, im leḷḷap ṇe ej Jijet Tuanbwij Maroñ ej jinen leddik ṇe, etan Anna. Anna kar ippān Brady Kōppālle, ḷeo ediktata nejin lie ṇe koṃij lo an Jijet iaan mein Jopia. Im ḷeo ippān Atol Kōppālle. Errā ṇe ej pija in armej ro rej itok jān juon wōt baaṃle. Ḷaddik ṇe koṃij lo an Jijet ilaḷ ej Walter deBrum. Ej ḷeo erūtto tata nejin Anna, lie ṇe ej Jijet Tuanbwij Maroñ. Kijoñ ṇe Walter deBrum, Kōppālle, elōñ iar wōj eṃōj aer kar loe. Im jebar jeḷā kajjien āinwōt ke eto an kar pād ippād wōj. Bōtaab eḷaññe koṃ bar jab meḷeḷe, iien eo ekar jino jako jān kōj wōj, ekwe ilo pata eo kein karuo an laḷ in, ikōtaan Likiep kab Wōjjā. Āinwōt ad wōj jiṃor roñ ilo bwebwenato eo, ke ekar juon wa jān Likiep rekar kanne kōn armej ro raar ko jān Wōjjā, ewōr bukwi armej, im kotoḷọk ñan aelōñ in Likiep. Bōtaab ilo meto ādikdik, eto jān, eto jān, etōkāik juon dive bomber, baḷuun in pālle kaṇe rekilmeej, me ruo jebwe tulikin, im buuk wa in, im lel kijoñ ṇe kab lel bar jiljilimjuon armej ippān, im remej aolep ilo iien eo. Ekwe, jeṃḷọkin mour eo an Walter Kōppālle eo, ḷeṇe koṃij lo an Jijet. Eñṇe pija eo me jej ar lale iuṃwin title eo Pitōk Pein Būbū im Jiṃṃa. Eḷaññe elōñ kajjitōk ko jān ro nukier, jouj im kepaak armej ro eṃōj ad kwaḷọk etaer ijin kiiō im bukwi meḷeḷe ko reḷapḷọk. Ilo iien in kiiō, jenaaj eṃṃakūt jān pija in im bōktok College of Micronesia ñan aer kwaḷọk jet iaan news ko rej kōṃṃani ilo college in ñan ad wōj roñjake ilo iien in. Jouj im roñjake ṃōk. Iọkwe in jota ñan koṃ otemjej. Ilo iien in, ña Evelina Jamjen, kobaḷọk ippān Wilbur Lanwe, kōmro moottok jān kilaaj in GPG eo am ilo college ad ioon Mājro in, College of Micronesia ak COM, ñan amro karoñ kōjwōj kōn ennaan im ṃakūtkūt ko jān ilo campus. Ṃoktata, spring semester eo enaaj jeṃḷọk ilo May 19 raan ak jilu wōt wiik jān kiiō. Meḷeḷein bwe aolep ri-jikuuḷ ro ilo COM rej aikuj in kōppopo ñan raan in final ko ruo āliktata ak jen ba May 18 im 19 raan. Im ilo naaj May 21 raan enaaj kōṃṃan kadiwōjḷọk eo an jikuuḷ in. Enaaj wōr 15 ri-jikuuḷ in nurse ro renaaj kobaḷọk ippān ri-jikuuḷ in continuing education ak CE ilo raan in kadiwōjḷọk in aer. Ilo naaj raan in Jādede, May 20 raan, aolep ri-jikuuḷ in COM renaaj pād ilo jetōbin summer vacation aer. Bōtaab ilo raan in Ṃande, June 26 raan, summer kilaaj ko renaaj ijjino iuṃwin wiik ko jimjuon iṃaan, ṃaanḷọk ñan August 11 raan. Ilo tōre in, jejjab kanooj in jeḷā course ta ko im renaaj kōṃṃan ilo summer in. Bōtaab ewōr kōtmāne ke ilo naaj summer in enaaj wōr kilaaj in English ko, math, science, accounting, business, im barāinwōt course ko an rikaki. Im eḷaññe enaaj eṃṃan, enaaj kōṃṃan kilaaj ko kōn katak kōn secretary im barāinwōt katak kajin Japan. Kōn men in, eḷaññe kwe eo im ewōr aṃ itoklimo in bōk course ilo summer in, ilo course ko an COM, eṃṃanḷọk eḷaññe kwōnaaj itok ñan opiij eo ilo hospital eo eṃor ñan aṃ bōk aṃ application, kanne im kōrọọleḷọk ñan opiij in. Jabdewōt iien ṃokta jān raan in Bōḷaide, June 16 raan. Barāinwōt aolep ri-jikuuḷ kāāl ro rej aikuj in bōk placement test ko, juon math im English ilo raan in Ṃande im Juje, June 19 raan. Kilaaj enaaj ijjino ilo Ṃande, June 26 raan. Kōn men in, keememej bwe kwōn itok ñan opiij eo an COM ilo hospital eo eṃor, eḷaññe ewōr aṃ itoklimo ilo bōk kōj ilo summer in, ñan aṃ maroñ in kanne application eo aṃ im kōrọọlḷọk ñan ejja opiij in wōt. Ilo iien in, inaaj leḷọk iien in ñan Wilbur Lanwi bwe en bōktok ṃakūtkūt ko jet jān campus. Koṃṃool Evelina, im jej reiṃaanḷọk wōt im tōmak bwe jenaaj lo koṃ aolep ilo ejja summer school session in an COM ilo ejja iiō in. Im fall semester eo enaaj ijjino ilo ejja jeṃḷọkḷọk August. Im meḷeḷe ko ikijjien wāween register im pepa ko kani jenaaj liwaj ñan koṃ ilo ejja raan kaṇe iṃaan. Im kiiō jen ṃōk lale jet iaan ejja ṃakūtkūt kaṇe, jet iaan ṃakūtkūt ko im raar kōṃṃan ilo COM ilo kar wiik ko rejeṃḷọkḷọk. Eṃōj an student government an COM jino kōpeḷḷọk juon an iṃōn wia, ejjab kanooj in ḷap, ejjab iṃōn wia in, ear jino jerbal enañin kepaak 3 wiik ko remootḷọk. Im ej wia kake etan aolepen men ko me ekkā an ad wōj wiaiki, āinwōt cola, snack ko āinwōt sandwich im men ko wōj, im kiin jikuuḷ ko āinwōt bok im pencil im kain ke. Iṃōn wia in, epidodo aṃ naaj lo, kwōmaroñ, ñe kwōj ettōr turin COM, etetal turin COM, kwōmaroñ reiḷọk wōt ñan ettōñ kaṇ im kwōj lōñ elōñ ri-jikuuḷ e, ijin ekanooj in ḷap aer kijoñ pād ie āinwōt ke rej joḷọk aer iien jān kilaaj im jerbal ko aer jet. Kōn men in, jouj im bōjraktok ippān naaj ri-wia ro aṃ ilo COM, meñe ejjab kanooj in ḷap iṃōn wia in ak kwōmaroñ joḷọk juon bowl in rame ñe ejjab cola ak kwōmaroñ wia kọpe im kakkije jān kilaaj ko aṃ ñe ejjab kōllaaded bajjek. Ilo ṃakūtkūt ko jet ilo COM im raar kōṃṃan ilo wiik ko rejeṃḷọkḷọk, yearbook staff ear kanooj in ḷap an poub ilo an kar kajjioñ in kōṃṃane yearbook eo an iiō in 1598 im 89. Eṃōj kiiō an jino dedeḷọk im enaaj ḷak diwōjwōj, ewōr 36 page ie im ekanooj in lōñ pija ko ilo lowaan bok in ak yearbook in, tarrin ej aolepen pija ko ej 133, enaaj aolepen pija in ri-jikuuḷ ro im rej ilọk ñan COM. Ilo tōre in kiiō jerbal eo an yearbook staff eo rej jab wōnṃaanḷọk in kōṃṃane bok in ak rej itoitak jān iṃōn wia ñan iṃōn wia kajjioñ in kepaak manager ro aer ñan aer kajjioñ in bōk aer advertisement im karreelel im likūt ilo yearbook in. Im jej tōmak bwe yearbook in enaaj juon eo im enaaj kanooj in poḷōmān ak pojak. Im enaaj, ñe enaaj dedeḷọk enaaj juon eo kanooj in eṃṃan ñan armej naaj eḷaptata ri-jikuuḷ ro naaj lale. Ñe kwe eo juon, ewōr aṃ ṃōn wia, kwōj manager in juon ṃōn wia im ewōr aṃ kōṇaan in likūti aṃ karreelel ak advertisement ilo yearbook in, ekwe jouj im call e nōṃba ṇe ilo COM 3394 im kajjitōk Bob ak Queenie ilo naaj opiij in. Nōṃba eo ṇe 3394, im armej ro kwaikuj in kepaak er ak kajjitōk aṃ naaj Bob im Queenie im kwaikuj in naaj bōk aṃ mālim ak meḷeḷe ikijjien aṃ naaj likūt aṃ advertisement ilo yearbook in. Ekwe er kaṇe ej jet iaan ṃakūtkūt ko meñe reiiet, ak ej jet iaan ṃakūtkūt ko jej lale ke rekāāl tata ilo aer kar kōṃṃan ilo meḷan eo an COM ilo kar wiik ko rejeṃḷọkḷọk. Koṃ kanooj in eṃṃool kōn ami kar pād ippem, Evelina im ña Wilbur Lanwi. Im jej reiṃaanḷọk wōt bwe jen bar lo koṃ ilo naaj wiik kaṇe rej pedotok. Ṃae iien eṇ iọkwe koṃ im kōjparok wōt mour. Erkein ej ṃōttan nuuj ko koṃ ar roñjake jān College of Micronesia eo im kiiō ej pād ilo aelōñ in Mājro ilo hospital eo eṃor. Jej kōtmāne bwe koṃ naaj bar roñjake nuuj ejja jān college in wōt, ajri ro ej nejid jān tūrtūr in Micronesia in, im rej pād ijin kiiō ñan aer katak ilo elōñ wāween jeḷā ko im rej major ñan e rainin ilo jikuuḷ in. Ilo iien in kiiō, program in enaaj kōjjaḷkōjwōj ñan meḷan eṇ an Marshall Islands High School ñan adwōj waat juon iaan ikkure ko jān ajri rein nejid ilo jikuuḷ eṇ. Jouj im lale ṃōk kiiō. Eñṇe eṃṃakūt eo ear alikkar jān ri-jikuuḷ ro nejid ilo Marshall Islands High School, āinwōt an kar program in kwaḷọk ñan koṃ. Im jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan er, āinwōt ke elōñ alen ad lo aer waḷọk ilo program in, im kwaḷọk in nuuj ko rekabwilōñlōñ im reṃṃan, ikijjien ṃakūt kijjiekan rej jetñaki ilo raan jab kein. Ak kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok bar juon nuuj ebwe an kabwilōñlōñ jān peḷaakin Mājro in. Jouj im roñjake ṃōk ak lale ṃōk kiiō. Iọkwe koṃ otemjej ilo peḷaakin Mājro in, jej itok kiiō ñan ad bar juon alen bōk wōj ñan koṃ jet iaan nuuj kein ko im rej waḷọk ipeḷaakin Mājro in. Im ekkar ñan meḷeḷe kein ko im jaar bōktok ñan ad maroñ in karoñ koṃ ilo jọteen in rainin, ekwe ej ennaan wōt ikijjien wōt ṃakūtkūt kein ko im rej waḷọk ilo an allōñ in, āinwōt ke ej allōñ in ājmour. Innām ilo kar raan in Taije im Bōḷaide eo ilo kar wiik eo ḷọk, ear kōṃṃan juon workshop jidikdik eo im ej ruo raan aetokan ñan kōrā ro im rej bōk eddoin doulul ko ak ri-tōl doulul ko kajjojo ipeḷaakin aelōñ kein. Im workshop in wūnleplep eo an ej ñan kaḷapḷọk jeḷāḷọkjeṇ ñan primary health care ñan kōrā rein im ba kake im rej bōk eddoin doulul kein kajjojo ipeḷaakin aelōñ kein. Im ilo kar workshop in ak iien kar kōppeḷḷọk an workshop in ear lōñ ennaan ko im raar kōṃṃan jān jet iaan ri-tōl ro ilo ro im rej bōk eddoin doulul kein an kōrā im eḷaptata juon ennaan eo im ear itok jān Secretary eo an Health Services. Workshop in eo im ear kōṃṃan iuṃwin tōl im karōk ko an jikin kein, Ministry eo an Health Services, College of Micronesia, im kab Ministry eo an Social Services. Ilo kar naan ko an Secretary eo an Health Services, Miss Murray Madison, ear ba. Kaṃṃoolol ñan MC eo an jibboñōn in, Miss Rebecca Lorlin. Ilo etan doulul eo im ej bōk eddoin ṃakūtkūt ko an allōñ in an ājmour ilo 1991, Health Education Council. Eḷaptata committee eo me ear loloodjake workshop in an kōrā ilo jibboñōn in kab ilju. Ikōṇaan lewōj juon naan in iọkwe eo me emāāṇāṇ tata, im juon naan in kile eo eutiej tata ñan kōj ijin, ñan utiej rein ad jān kabuñ, jān ṃanit, kijjien ṃanit, jān kien, ra eo an jeḷāḷọkjeṇ. Ñan kajjojo kōrā rein ijin im rej doulul, rej itok ilo etan doulul ko an kōrā, im rej pād ilo title an utumi ak kōrā in doulul an kōrā in Ṃajeḷ eḷap. Ñan barāinwōt ro me rej jab pād ijin bōtaab rej roñjake ilo mejatoto. Barāinwōt ro me rej lale ilo program eo im enaaj waḷọk ilo TV. Jekōṇaan lewōj naan in karuwainene in. Āinwōt ad jeḷā allōñ in ej allōñ an ājmour. Im ilo allōñ in ilo 1989 ilo iiō in, jej kōjenolọk juon iaan wāween ko im eḷap an jelōt wāween mour im baaṃle im mour an jarlepju ilo Ṃajeḷ in. Wāween in ej jelōt wāween kōjerbal dān im kadek bwe jen kōjerbale ilo jeḷāḷọkjeṇ eḷaññe jej kōjerbale bwe en ejjeḷọk jorrāān ej jelōt baaṃle eo kab jukjuk in pād eo. Ilo raan kein ruo, jenaaj tata kōn wāween ko ilo kajjojo im rej jelōt baaṃle ko, rej jelōt jukjuk in pād eo ilo ad lale ājmour eo aer. Jān ṃanit, ilo etan, jān kabuñ, jān kien, barāinwōt jān kajjojo doulul ko ilo ad naaj lale wāween aer jelōt doon im wāween aer kōṃṃanḷọk ājmour an baaṃle kab mour an jarlepju in Ṃajeḷ in. Bar juon alen lewōj naan in karuwainene ñan barāinwōt ro me ikar bwilen ba etaer iṃaanḷọk, bōtaab eḷaññe jej lukkuun lale laajrak in etan rein me renaaj kōnono tok ālik, ej lukkuun kwaḷọk jekjekin doulul ko ak ra ko im rej lukkuun bōk eddoin program in an rainin im ilju bwe ren maroñ in waḷọk. Bar juon alen iọkwe im koṃij ruwainene ñan iien in. Im ilo kar barāinwōt iien workshop in elōñ kar wāween ko im raar kōṃṃani ilo kar iien in. Ear lōñ men eo rej ba panel discussion ikōjaan kōrā ro ej raar kōṃṃan group jiddik ko ñan aer etale ta wāween ko im remaroñ kōkōṃanṃanḷọk ājmour eo Eḷaptata ijoko ikijjien primary health care. Ekwe eñṇe ej aolepen ijo ikijjien kar news eo im jaar alikkar tok ilo tōre in ñan ad jakewōj ñan koṃ ro im rej jijet ippān program in an Alele. Im ilo iien in jekōṇaan lewōj an naan in kaṃṃoolol koṃ kōn ami kar kobatok. Innām ilo iien in kiiō jenaaj bar jakeḷọk iien in ñan kaniki ḷeo im ej bōk eddoin program in ad wōj ilo jọteen in rainin. Iọkwe koṃ, ṃae iiō kaṇe rej itok. Erkein news ko jān peḷaakin Ṃajeḷ e, jej ṃōṇōṇō im kōjatdikdik bwe aolep ro raar roñjake peḷaakin news ko jān peḷaakin Mājro in ebwe an jubruweir kaki, im enaaj āindein ṃaanḷọk wōt eḷaññe koṃ naaj pād ippān program in jān iien ñan iien. Ak kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk ikūr mejatoto in jān er, im letok ṃōk ñan bar juon ṃakūtkūt eo jej pojak in lo kiiō, im ṃakūtkūt in enaaj itok jān jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour, jar in me ekkā ami lo aer peḷḷọk ilo mejatoto ikijjien TV program jān iien ñan iien. Jouj im lale ṃōk kiiō. Jej kaṃṃoolol ajri ro nejid jān jọdidik ñan jọdidik eo ej mour kōn ainikien al eo raar eṃṃakūt kake ioon mejatoto in. Im jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap āinwōt ke baj er eto otem to alen aer kōjwālōk program in, im kabwilōñ kōjwōj, im kwaḷọk kain jerbal kein reṃṃan rej pād ippāer jān iien ñan iien ilo aer juraaki men ko bwinnid make. Kiiō jenaaj eṃṃakūt jān er, ālikin ad kaṃṃoolol er im bōktok ri bwebwenato eo ad wōj, ekkā ami wōj loe, Mister Jerke Lapen, ñan an wōnṃaanḷọk wōt im bōk mejatoto in ikijjien bwebwenato eo an. Roñjake ṃōk. Iọkwe koṃ otemjej ilo Ṃajeḷ in. Ibar moottok ijin ñan aō bōktok jet ṃōttan jabōn kōnnaan ko ñan ajri rein nejid renaaj jurōk Ṃajeḷ in ilju im jekḷaj. Ṃoktata ikōṇaan kile im kautiej President eo an laḷ in ad, barāinwōt aolepen ḷōṃaro reutiej ak jar eo eutiej ilo Alele in im ḷadik rein barāinwōt rej jurake jerbal in im oṇaake tok ñan kōjeañ ñan ilju eo ej pedotok. Kōṇaan lewōj barāinwōt aō kaṃṃoolol aolepen ajri rein bar armej in Ṃajeḷ in ro rej pojak iturin radio ko nejier im men roñjake eo ñan aer pojak ñan roñjake naan kein ak naan in ear bōktok ilo jabōn kōnnaan in ñan ajri rein nejid kab ro reṃōṇōṇō in roñjake ilo aolepen ṃōttan Ṃajeḷ in, ṃōttan ko emān ilo Ṃajeḷ in. Jabōn kōnnaan eo ij bōktok ilo iien in ej ba kōrā ino eo. Kōrā ino eo. Ilo jabōn kōnnaan in ewōr ruo ṃōttan. Ino Jeḷate, ṃōttan eo juon, kab ino Dāpiji. Innām inaaj kōpeḷḷọk ṃoktata kōrā ino mejaḷ kab ino Jeḷat. Ekwe, ajri raṇ, naan in ej juon naan eo jān rūtto ro im ekar kanooj in aorōk im ij tōmak koṃ naaj barāinwōt bōk ippemi ñan ami kōjparok e kōnke ṃanit ko ad ilo Ṃajeḷ in ej ṃōttan ṃanit pedped ko ikijjien jukjuk im amen ak ṃantin mour an kōrā ro jined ilo Ṃajeḷ in. Im eḷaptata ledik ro rej rūttoḷọk im bōk jikin ro jibwier ak jineer. Naan eo ṃōttan eo im inaaj kōmeḷeḷeik iṃaan kōrā Jeḷtan Bwij eo ak ino Jeḷat eo. Men in rūtto ro raar likūt ikijjien kōrā ro jined ro rej jurake ṃanit ko ilo aelōñ kein. Innām meḷeḷein naan in kōrā Jeḷtan Bwij. Ekwe men in kōrā ino eo ej āinwōt ilo ami meḷeḷe im naaj rūttoḷọk im lale, men in ino ej āinwōt jabdewōt kain men eo ekwaḷaak eo ak jabdewōt men eo emaroñ eo im dāpij juon men ṇa ippān bar juon men. Ñe aḷaḷ ñan aḷaḷ, men eo enaaj kobaiki ilo iien ko ear ejjeḷọk dila, ekwaḷ eo. Elōñ men ko emaroñ kar armej men kein, ak kōnke men eo rekōn kōjerbale ilo iien ko wōt ekwaḷ kōnke eto an pād kab men eo emaroñ pād iuṃwin iien ko raetok. Im ino eo rekōn kōjerbale ilo kapen jabdewōt men ekwaḷ ñan aer kapen juon men. Ijoke ṃōttan eo in kōnke eṃōj an itok im kaalikkar ke kōrā Jeḷtan Bwij. Ak kōrā ino eo, title eo an bwebwenato in. Im ikar ba ilo ruo ṃōttan ke Jeḷate kab Booje, Dāpiji. Innām ijo ikōṇaan kōmeḷeḷeik ñan ledik raṇe nejid kōrā Jeḷat Bwij eo. Ak ino eo kōrā ino Jeḷtan Bwij. Waanjoñak kake, ñe ekar baj ṃade men in im eṃōj iaute bwe en pen ṇa ilo buñ in, kannibuñ in ak ṃaan ṃade in, bwe kwōj iaute bwe en pen ñan aṃ kōjerbal ke bwe en juon kōjatdikdik tokālik. Ekwe men eo enaaj bobo in, ino in im dāpiji. Ijoke ñe ereḷọk, ekwe eban jerbal ṃade in āinwōt an rūtto ro kar likūti ṇa ilo men in kōrā ino mejaḷ bwij ak kōrā Jeḷtan Bwij. Ekwe kōrā ino eo. Innām eaorōk bwebwenato in kōnke ino kab pen kab mejaḷ epād ippān kōrā ro jined. Ekkar ñan ṃanit kab laajrak kab rule. Ilo an ṃade in kar jerbal, eḷaññe emejaḷ ej āinwōt juon kōrā eo ej mejaḷe juon bwij ak jeḷat juon bwij. Kōnke ino in epād ippān juon kōrā ino eo. Innām ibar kōṇaan letok juon example, lale ṃōk nijaar eo kaṇe, koṃ naaj lale juon utak. Bwe en maroñ in tōprak jekaro in, im juon kōjatdikdik ñan aṃ kōjerbale ak idaak im maroñroñ im jeraaṃṃan kake. Men eo ej bōk utak in juon ino. Enaaj bōk im dāpij bwe en eṃṃan an jerbal im tọọr jekaro in ñan aṃ kōjerbale ke ilo juon kōjatdikdik eṃṃan kab jeraaṃṃan. Bōtab eḷaññe ejirri ilo mejaḷ, meñe kwōnaaj bōk eban āinwōt ṃokta, koṃ naaj lukkuun lale ippān ro rej ejeḷā aolep meḷeḷe ro rej jekaro. Bwe eḷaññe eṃōj an mejaḷ jān joñan eṇ, eban bar ettōr ñan joñan eṇ enaaj ekar eṃṃan im lukkuun teiñ utak eṇ. Ta unin? Emejaḷ ino eo. Ekwe rūtto ro rej ba, kōrā ino eo. Ak kōrā jeḷtan juon bwij. Innām ñe emejaḷ ino in, ej āinwōt aer ba kōrā jeḷtan bwij. Bwij eo ej āinwōt juon jukjuk im pād eo ekar pād ilo juon jokane im jeraaṃṃan. Ej āinwōt example ikar kwaḷọk ke juon utak in nijekaro. Unin an rōḷọk im wōr jerata im jab bōk eṃṃan eo an, emejaḷ ino eo. Āinwōt aō ba kōrā ino eo. Kōjparok kab keememej bwe eḷaññe erōḷọk ino in, ejjeḷọk bar eṃṃan kab kōjatdikdik tokālik. Kwōnaaj pukot teiñ eo an utak in im eṃṃan an utak in ñan an kōmmourur aṃ jeraaṃṃan jāne eban otem ban. Eaikuj in bar bobo juon utak eo ñan aṃ kōjatdikdik kake bwe eṃṃan utak in eban otem ban bwe eṃōj an rōḷọk. Ta eo ekarōḷọk? Ino eo. Katak in ej ba naan in ñan aolep ajri ro nejid ilo Ṃajeḷ im ro ṃōṇōṇō ro jake, kōrā ino eo. Ak kōrā jeḷtan bwij. Ñe eṃōj an mejaḷ ino in, emejaḷjaḷḷọk. Ewōr jerata. Ewōr luuj, ewōr men eo kwō jāmin kōjerbal ke, ewōr būroṃōj. Ekwe rūtto ro raar likūt in ilo kōrā jeḷtan bwij. Kōnke eḷaññe kōrā in, eabṇōṇō bwe kōrā in eo ej pād ilo jabōn kōnnaan in, kōrā ro im rej ḷoortok aḷap ro aṃ, ḷōṃaro rerūtto jeiṃ, reban jab item bwijbwij kōn kōṇaan ko aer ippān raṇ rerūtto ke maroñ ko kaṇ ippāer, renaaj ba, a ḷeiō ñe kwōj jab iọkwe eō, kwōj aikuj in kōṃṃane men e eō. Jeḷtan bwij, kōrā jeḷtan bwij ej pād ippān kōrā ro rej ḷoortok ḷōṃaro jeid kab ḷōṃaro rūkọrād. Bwe ren itōn mejaḷe bwij eṇ, enaaj juon jorrāān tokālik, āinwōt aō kar ba ilo example ko tuṃaan. Enaaj juon men in jerata, bwe ta unin ke maroñ eo ippān rūkọrād, ak ippān ḷeo erūtto, rebwijbwij bwe en ḷoor ñan kōṇaan ko aer. Innām emejaḷ juon bwij, ta eo emejaḷe, kōrā eo. Kōrā ino eo, ejjab lelke in naan in, a rūtto ro rej ba kōrā jeḷtan bwij. Ta eo ejeḷate, ino eo emejaḷ. Ino epād ippān kōrā ro jined ilo Ṃajeḷ in. Ekwe kōrā eo ṇe ej kōrā jeḷtan bwij, kōrā eo ej ḷoortok. Kōrā ino eo jeḷtan bwij ej kōrā ro rej ḷoortok ro jeid, ro wūnlepād, ñan ak rūkọrād, ñan aer itōn bōk jijet turier im itōn kōkkañūtñūt er kōn jet aer kōṇaan ko, e men in rupe jukjuk im pād eo, aenōṃṃan eo an jemjān jemjatin, ñan ḷōjemmañōd ñan rūkọrād im ḷaunlep, liin ejeḷat bwij eo. Kōn men in, ṃōttan eo tuṃaan ikar kwaḷọk ñan ajri rein wōj ilo Ṃajeḷ in bwe ren keememej ke kōrā ino eo im kōrā jeḷtan bwij epād ippān kōrā ro rej ḷoortok ḷōṃaro jeid im rūkọrād im men maroñ ko iṃaan ñan aer bwijbwij ñan kōṇaan ko aer make im kwaḷọk aer kajoor iturin ḷōṃaro rej ḷoor er ilo bwij eo. Kōrā ro rej itok jān likin im ḷoor ḷōṃaro ilo bwij eo. Jar eo ej rupe, ak ino eo ej mejaḷe bwij eo, kōrā ro tok jān likin im rej ḷoor maroñ kein. Ekwe, eḷap ami meḷeḷe bwe aolep ilo ami rūtto ḷōm naaj lukkuun lale im kaṃoole. Eban jab waḷọk naan in, ak jorrāān in ikijjien reitok ro, rainin elōñ ro rej kōjdate doon. Ij tōmak elukkuun lōñ, im koṃ naaj make check im lale ikōtaan jemjān jemjatin ro, unin an ḷeeṇ im lien jein dike doon, pepe an kōrā eo ej itok jān likin im item rupe bwij eo, ejeḷat bwij eo, emejaḷ bwij eo, kōrā ino mejaḷe bwij eo. Kōnke mejaḷ eo epād ippān kōrā ro rej ḷoortok. Armej eo emaroñ ilo bwij eo ḷeo. Kōrā eo jān likin ej itok im ḷoor ḷeo erūtto ak ḷeo rūkọrād, inoon mejaḷ eo ṇe. Ekwe, ealikkar ijin, im koṃ naaj bōke, im kaanin keememeje bwe ino eo ṇe ippān kōrā ro, inoon mejaḷ eo ṇe ippān kōrā ro rej itok jān likin im ḷoor aḷap eo ak ḷeo jeid maroñ eo iṃaan bwe en bwijbwij ñan kōṇaan ko an make in rupe maroñ ko ak koṇ eo an bwij in. Elōñ rainin emejeḷọk bwij rej dike doon kōn make kōṇaan ko aer ke lio eitan pepe iturin ḷeo im ba, ekkā wōt ad lale iturin aer pepe im kōmmatōr kōn ro nejier im mejaḷ maroñ ko an bwij ak an bwij. Ej juon men eo ekar kwōn liktak jān rūtto ro ilo bọbọ im an jined im jibwid im aolepen ro raar maroñ ilo bwij in aoon eo erupe. Kōrā eo tok ippān rūkọọraer im ippān jeid emejaḷe bwij eo. Kōrā emejaḷ ak inoon mejaḷ eo. Ekwe inaaj itok ñan ṃōttan eo kein karuo. Kein kōrā in bọbọ ak kōrā in dāpiji. Kōrā ino eo, tu ṃaan mejaḷ, innām tu jenaaj ba, kōrā ino eo, ino idāpiji. Kōrā in, ak naan in ej itok jān kōrā eo jinen bwij eo. Ej itok liin eḷap jokuṇaan. Ilo an jijet turin irooj eṇ, men eo ṃoktata. Wōn in ebooj bwij eo, ke bwij in en kar dik ankilaan, a en kar luuj ilo bar jet wāween. Ak jined emmen lio jined, ej jijet turin irooj eo im kwaḷọk jet pepe ko an ñan irooj eo ikijjien an booj bwij eo. Ak kwaḷọk jet maroñ ko ñan, kōṇaan ko ñan irooj eo kōn jet maroñ ko enaaj maroñ in kōbooj bwij eo. Kōrā in booj bwij eo, ro jined. Kōrā in bwij eo, ro jined. Ino eo epād ippāer. Koṃ naaj lale, ilo wa kaṇe, men eo rūtto ro ajri raṇe rej jab im kalloi wa ko jeṃaan waan rūtto ro bōtaab kōjatdikdik bwe jibwim im jiṃṃami renaaj, im ṃaṃa im baba renaaj kwaḷọk. Ino kein ij kwaḷọk kaki. Ioon wa in, elōñ ino ko rej pād ie. Ino ioon ere, ino ijet, ak juon ino eo inaaj kwaḷọk. Ej pād ilo men eṇ rej ba Bwij, etan ino ṇe ino ideṃaḷọkḷọk. Ino ṇe ekain aorōk kab ino in dāpdep. Ino eo aiboojoj kab epen juon ṇe, ino ṇe ej pād ippān im kōbooj ṃaan bwij eṇ im ñan men kaṇe wōj ettōt ippān ke im abit kaṇe ekwe, ino ideṃaḷọkḷọk. Ej pād ippān ṃaan bwij e. Bwij e, men eo ej ineek aolepen men ko rej itok. Ṃweiur e im men kaṇe wōj, ṃweiur ṇe im rej ba bwij eo. Ekwe, ino in eḷap an aorōk iien otemjej kōn ke ino ej dāpdep in, im ino eo aiboojoj in, im ino eo epen in, ino ideṃaḷọkḷọk. Ej ṃōttan wōt ino ilo Kuba ke, ino ijet e, kab ino eo ilo kōjatdikdik e juon me ej pād ippān kiiō ke im dāpij wa e, ino eo eḷap an wa e, ñan an booj wa e im dāpiji, bwe en jab jorrāān wa e im jejḷọk kiiō kein jān wa in. Ekwe, ṃōttan ino in kōjatdikdik ko kein ej āinwōt ro jined ilo bwij eo im rej kōpopo ñan kōj im dāpiji bwij eo ilo aer oṇaake im kōjparok jukjuk im pād ak maroñ ko aer ilo kōjparok bwij in ṃaantak ñan iien eo ke eṃōj an jejjet im kōṇaan ko aer ikijjien kōjparok bwij in ilo aer booje. Ekwe, ino kein ejjet ino in dāpdep ko im raorōk ñan juon wa, ej āinwōt ro jined rej dāpij bwij eo ilo aer kōjparoke im dāpij bwe en jab tepep im ṃakūtkūt jān jejjet im koṇ ko an. Ro jined ej ino in dāpiji. Jinen bwij eo ino in dāpiji. Āinwōt an waḷọk ilo jabōn kōnnaan kein ruo, im naan in ej kwaḷọk ke kōrā ino eo, im ear waḷọk ilo ruo ṃōttan. Ino mejaḷe, kab ino dāpiji. Ekwe aolepen ino dāpdep ko, er kein ear kwaḷọk ilo kōjatdikdik. Elōñ, ñe ejako ino kein jān juon wa, aolep kōbwebweien wa in, ej ro eḷap eban jerbal wa in. Jekdọọn men eo edik, eḷaññe etūm ṇe ino jeṇe, eban jerbal ḷaddep ekāāl. Eban jerbal men ko wōj jet kōn ke ino men in kappen im dāpdep. Kab juon kōjatdikdik. Innām kwōn jen keememej, ak ajri raṇ koṃwin keememej bwe ino dāpiji ej juon kōrā ñan kōrā ro jined ilo bwij eo. Ro im rej dāpij jukjuk im pād eo im ṃanit ko ad ilo bwij. Ino mejaḷ, āinwōt aō kar ba, epād ippān kōrā ro rej ḷoortok bwij eo, bwe ren mejaḷe ippān maroñ ko iṃaan ippān aḷap eo ak ro jeid rerūtto jān kōj rainin. Ej alikkar wōt kūtien rainin, elōñ jeplōklōk ko im bōd ko kab rọọlḷọk ko ilo juon bwij. Kōn ke Āinwōt mejaḷ kab kōrā, mejaḷe bwij eo ak kōrā Jaltan bwij eo, ej itok jān likin im mejaḷe ṃanit ko ak jukjuk im pād ko ad. Innām jej aikuj in kōjparok im dāpiji maroñ kein liktak im lale ijo ekwan ñan ad pād ie im ḷoor ekkar ñan an ro jined kar kōjparok kōj im oṇaake kōj ippān maroñ ko ṃaan kab ilo aer kar jukjuk im pād bwe raar booj bwij in ṃaantak. Bwe en juon bwij eo ekwan im ejjeḷọk ṃakūtkūt āinwōt ino kein ij kwaḷọk, Ino-Ijet kab Ino-Deṃḷọkḷọk im aolep ino kein wōj ilo juon wa ko rej kōpooj juon men eo ejjab ṃakūtkūt ñan ad naaj maroñ in jorrāān im luuji ak jab kōjerbal wa in. Meñe juon ino edik ak eḷaññe ereḷọk, innām eban jerkak wa in, eban jerbal. Aolep ino kab aolep ino ko reḷḷap ilo kōjatdikdik ej āinwōt juon ro jined im ro raar rūtto im leḷḷape kōj ilo juon bwij. Ekwe er kein ṃōttan ko ak jabōn kōnnaan eo ikar bōk ilo ṃōttan kein ruo, kōrā mejaḷ kab kōrā Ino-Dāpiji. Innām aoleper kein liktak iar kōmeḷeḷeik ñan ajri rein nejid, ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol aolep ro raar pād iturin radio, ak ro renaaj pād iturin radio im roñjake naan in katak kein aō ñan ajri rein nejid kab naan in jiroñ kein ko jān rūtto ro ilo kapeel ko aer kab ilo dāpij ṃanit im kakkōl kōj ilo jabdewōt wāween ko bwe en jab reḷọk juon bwij, ak jen dāpij juon bwij kab jejeḷā ta eo, ia eo enaaj reḷọk bwij eo ie kab ia eo ej dāpdep bwij eo ie. Āinwōt aō kar kwaḷọk ilo jabōn kōnnaan kein ruo. Koṃ kanooj in eṃṃool, iọkwe koṃ otemjej ilo Ṃajeḷ in, ejeṃḷọk bwebwenato in. Ilo iien in kiiō, jenaaj bōktok jidik bwebwenato in kakeememej kōj ikijjien company eo an RRE, eo wōt im eto an oṇaake kab kōjparok kōj ilo aelōñ in Ṃajeḷ kein. Āinwōt ke ej company eo erūtto tata ilo adwōj watōke im rainin ejejjet 39 iiō in kakeememej an kar ineek aelōñ kein wōj ṇa ioon Aeran liktak ñan kiiō. Company in jej aikuj keememeje ilo jar ko ad, jej aikuj kakeememej raan kein wōj relōñ im iiō kein relōñ in an kar jerbal ippād ilo tōre ko ekar ḷap ad aikuj ilo Ṃajeḷ in. Im ālikin bwebwenato jidik in jej kwaḷọk ikijjien company in āinwōt ke ejejjet iien kakeememej eo 39 iiō, naaj bōkitok kōjjeḷā ko ebwe aer tikanne ikijjien wōt raan ḷapḷap ṇe me enaaj bōk jikin jino jān Bōḷaide in im wōnṃaanḷọk. Kōn men in eaorōk bwe aolep armej ro ilo duty in ren roñjake kōjjeḷā in im naaj eṃṃakūt iuṃwin ro me jetōbōn keemem in enaaj kōṃakūt er ñan joñan wōt aer maroñ. Jouj kadik jeḷā bwe kiiō rūtto in company in ej 39 iiō ak oran iiō ko kein ekar kōjparok aelōñ in Ṃajeḷ kein jān aikuj ko wōj relōñ ke jekar kwōle im maro im men ko eierḷọk wōt. Kiiō jenaaj itok ṃōk ñan kōjjeḷā in. Ebwe an aorōk im ej diwōjwōj ñan armej otemjej ñan adwōj roñjake ilo tōre in kakeememej 39 anniversary ak iiō ko company in ekar rup ñan kōj wōj. Bwe company in ej make wōt totata iaan aolep company ko im raar jerbal ippād wōj im kōjoor kōj wōj jān elōñ men in aikuj ilo laḷ jab in ad. Iien ej ilo Bōḷaide, 28 raan, 2 awa 30 minit ālikin raelep, men kein wōj renaaj bōk jikier, jouj im roñjake ṃōk. Enaaj wōr ikkure in volleyball jino jān rainin. Joḷọk bōd, jino jān Jādede im wōnṃaanḷọk. Jādede 29 raan. Enaaj wōr ikkure in volleyball, enaaj wōr ikkure in kōnkanto, im bar ikkure ko jet eḷaññe ekkar bwe kōṃṃani ilo tōre in jej kakeememej 39 iiō dettan company in kiiō. Im kōjjeḷā in ej iwōj ñan jabdewōt team ko, team in volleyball kab jeran kōnkanto ko ḷōṃaro redipen tata ilo team ko ami me eṃōj ami karōki. Eḷaññe koṃ kōṇaan juṃae ak itok ilo raan in ikkure kein jilu, Jādede, Ṃande kab Juje, ak Jādede 29 raan, Ṃande 1 raan, kab Juje 2 raan. kokadik ruwainene ñan aṃ itok ilo raan kein jilu. Kukure kein me jaar likḷọki etaer volleyball im kōnkanto kab ikkure ko jet repojak in kōṃṃan ijeṇ. Kajjioñ ṃōk kab naaj ajādiktok kōn team eo aṃ im lale ṃōk kwōnaaj ba ejāmin baj kwe eo kwōnaaj tōpḷaḷ ilo iien eṇ. Ejja ilo raan ṇe wōt, raan kaṇe jilu, ekwe enaaj lōñ ṃōñā bajjek kab dān in kōḷoor būruod wōj, kōjwōj naaj kobaḷọk ilo juon wōt jetōb kab juon wōt limo ilo adwōj itok limoud wōj ilo kautiej im keememej raan eṇ. Ak ilo Bōḷaide, 2 awa ālikin raelep, 28 raan in allōñ in, Bōḷaide in ej itok. Ekwe, 2 awa 30 minit ālikin raelep, enaaj iien eo ñan ikkure ko jet ak kọwiinin ko. Im kọwiinin eo ṃokta jenaaj kōṃṃane enaaj penjin ejjej eo, ak kọwiinin eo kōn kilin jikka, enaaj bōk jikin ilo awa ṇe 2 awa 30 minit. Lale kwaar likjab bwe kwōnaaj ba ejāmin kwe eo kwōnaaj jibwe wiin eo kein kajuon. Kōn men in, ilo Bōḷaide ṇe, ajādik wōj ṃōk ñan area ṇe an Robert, im lale naaj taliwiak eo ijeṇe kab limo dikdik eo ijeṇe. Kaitoktok limo eo bwe enaaj wōr kakkūmkūm kōn wōn eo enaaj tōpḷaḷ ilo iien ṇe. Im ejja ilo raan ṇe wōt, 6 awa jota, kọwiinin eo juon me an ejja RRU wōt. Koṃ kadik meḷeḷe kọwiinin in ta ro me ewōr aer meḷeḷe kōn kōjjeḷā in. Ak kōjjeḷā in ej rōjañ aolep armej ro rekar lilik aer men in kọwiinin ilo kọwiinin kein ruo me renaaj bōk jikier ilo 2 awa 30 minit kab 6 awa jota. Bwe alikkar ke aolepen raan ṇe ḷọk ñan jota elukkuun poub kōn juon jetōbōn ṃōṇōṇō im kakememej eo eok me ṇe. Im ej kakememej kōjwōj ñan adwōj kobaḷọk ippān kọmpani kileplep in adwōj eo im ekar kōjparok kōjwōj im oṇaake kōjwōj iuṃwin elōñ iiō ko wōj reḷḷā. Ekwe, jeban ukōt jouj eo, ak jen kajjioñ ṃōk men ṇe rej ba ajādikḷọk im bōk bōñalñal in leṃōṇōṇō kein renaaj wōtlọk iien eṇ. Ekwe kar eñin kōjjeḷā ko rekar itok im eḷap aer aorōk ikijjien raan in kakememej in kab ikkure kein wōj renaaj bōk jikier me ekadik bwe an kajoor ñañat er ilo aer naaj buñlọk. Jeraaṃṃan ñan kwe eḷaññe kwōnaaj ilọk bwe kwōnaaj ba ejāmin kwe eo, āinwōt ewōr aō kōtmāne kab program in ke emaroñ in naaj kwe eo. Kōn men in lale kwaar pād bwe rejāmin pād ijeṇ. Innām ilo iien in jenaaj leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ro otemjej rekar tiljek in pād ippān program in ñan ke ej dedeḷọk an tōpar jeṃḷọkin. Naan in karuwainene eo ñan wiik in laḷ ej barāinwōt jikrōkwaj ippaṃ ilo tōre in ke kwōj jañin eṃṃakūt jān ioon mejatoto in bwe kwōn bar jepḷaaktok ñan aṃ kobatok ippān program in ilo eṃṃakūt ko wōj an wiik in ilaḷ. Im ilo iien in jenaaj leḷọk adwōj naan in kaṃṃoolol jiṃor ñan jikin kein tōllọk ier me rej jurake program in jān iien ñan iien. Ñan National Park Services ijo ej jurake program in iien otemjej kab ṃakūtkūt kein an. Im ñan College of Micronesia eo im ej bōk kuṇaan jet iien ilo program in im ekkā an waḷọk ami loe ejja ilo program in wōt. Im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo ej kab jeṃḷọkḷọk adwōj im ekkā adwōj lo pija ko ej kōṃṃani elōñ iiō ko wōj remootḷọk. Im eḷaptata ñan Raimoj, Robert Raimoj Enterprises ijo ej kūkki im kōjparok ak adwōj to āne tometo ilo an kōjparok men ko bwinnid im ektake kōj ioon ṃanit ko kab jeḷā ko ad makmake im ko ad jān ro raar kajijet kōj ioon jeḷā kein ad. Āinwōt aer waḷọk ilo mour in utiej im buñbuñ, mour in jeraaṃṃan ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Ṃōjin.